bakunzi ba Niko Media reka tubaramutse cyane. Ndi Olivier Omdishanyima nkuko mubibona. Tugiye rero kuraba inde abastare muri comedian. Okay, reka tugende turabe aho baba. Mbega bari mu biki bugiye tubasanze muhira baba babayeho gute. Okay, gira subscribe kugira tubandanye inkuru nyinshi zitandukanye za Niko Media muzogene muziro. Haba munadukurikire ku mbuga nyinshi muri YouTube turahari, Facebook, Instagram na Twitter. Okay, twagiye. Ariko icyo tubona sinzi bagenzi sinzi ko ari imbwa ariko reka ndodore gato twumve. Okay, ndabona. Sister bite? Ni bon? Meze neza? Ego ndashima. Mbona usumwitwa umwitandiro ndakuramukije. Aha, mbeba asawa wewe gute? Assalamu alaikum. Okay, mimi ni mukristo. Ngahale umukomedi bita ndajya nga. Ego je ntabonye umenga ariko aritegura agomba gusohoka genda ugerageze barame mu nzu. Okay, urakoze cyane. Uze ko abanga, okay? Gaturabe. Reka kubaza kutwugururira. Bite Mr. Nzara. Meze neza? Ego nawe. Ego sanze mengo muraberewe sana muri mu biki ngaha. Twariko turitegura rumba tugira tugende tukatuje muri shooting. Mugira muje gufilma ama video ama video y'ama comedy. Mugenzi wawe ndajya ari ngaha. Yarari nganye turi kumwe tugatu Janunzi ko ariyo dusanze dufatikanije. Okay, twebwe ni turi abanyamakuru ba Niko Media. Twashaka tuganire namwe. Nta kibazo mugao. Ubwire man kubera umwanya nyene urabona ko tugira tuje mu dukombe. Sara. Bite ndagira. Umeze neza? Bon kabisa. Sinzi ko twashaka kuganira gatoya. Barambye ko musanze muri ko muragenda nibyo? Nivyo twako turagenda. Ntabona ko twatumaza no kwitegura. Kandi uraberewe bro. Merci sana. Okay, sinzi ko twoganira tuganire he gatoya. Ntaco. Ndaje. Okay, just a few minutes. Bagenzi rero baranshikanye mu kibanza aho twicara. Okay, ndajya amakuru y'imisi. Sawa vraiment ndakomeye. Uyu mugangi yatebwo. Kawaida tu, mwili tu. Hana we no rukwega icyuma ndazi. Icyuma ni kawaida ku muhungu gukwega paske ugira umubiri neza, ugira physique imeze neza. Utera ubwoba batipe ariko wemeze inkumi. Wapi naguteri ubwoba batipe gusa nyene umuntu ni kubaswa gukora umubiri kugira umere neza nawe urabizi nyene. Okay, abahungu nyabo kumure bro bite. Safi sana. Umuwo bita Nzara le comédien. Uyu hapa. Okay, reka nishake kumenya cyane ayo mazina kubera izina Nzara. Rumba Nzara nyene uco vyumva benshi hari habakunda kumva izina Nzara bakibaza ati n'umuntu ashonje n'umuntu muto oya gusa we ndabona nta nturi muto bro. Jo barasa n'inzara oya ujura nando tambere. Ni kuvuga hariho ikintu cyitwa comedy benshi batazi gifise n'izina nyene ryo bukomedi. Umva ni kuvuga witwa mu comedy ni kuvuga ucurondera akazi na nyene n'umuntu azokumva avuga ati none ujya ni wa mutipe akina comedy yitwa kurya ko bidasa. Urumva izina Nzara rero ni izina twatoye bivanye na comedy ya mbere twakoze. Okay, Nzara niwe wari toye cyangwa barari kwise bivanye na hori wari wakinyisho gihe. Ni kuvuga twege izina Nzara ni je naritoye bivanye na hore nagomba nkine bica bisaba yuko iryo zina rimfata gushika mu makomedi yose benshi banzi kuri iryo zina. Okay, witwa Nzara niryo zina rikuzwi ko muri comedy. Izina ryo kuri risanzwe ririhe? Umva izina ryo kuri nitwa Shimirimana Jamari. Shimirimana Jamari niryo zina bazi. Mugabo kujya kazi bazi cyane ni Nzara. Muga hari irindi zina bazi ryitwa Dumi. Okay, Mr. Mpoze gato ushurira muri phone. Oya nyene ari umuntu ariko aranyandikira nyene wo mu cameraman y'amato film atubwira yuko tuko turamutevye. Okay, abanze ikawushe gato ko namutanze. Usanzwe witwa Ndajya.
irindi zina ry'ukuri nyene ry'abantu bakuzi ko niri nitwa Irakoze Isa. Ya Isa uri mu mizirima ya ndo mu mizirima niko kuko ndamukije mu kirundi aho ndamuza ngo assalamu alaikum. urumva iyo uri mu mizirima nkatwe ndari kuca ndakuramutsa assalamu alaikum mugabo nico kimwe amahoro abane nawe nico kimwe. Okay, izina ry'ukuri uvuze ko witwa nde? Irakoze Isa. Isa sasa mwatoranye gute kugira mwese muhure gutya mu kine comedy muje hamwe mugire team? Kugira tuje hamwe ukuntu twavyumviye icambere n'ingabirano iri muri twebwe twace twisanga n'ingabirano iri muri famille wacu harimo abakina amafilme hari abakina théâtre umva naje naciye nisanga mu office ingabirano y'ubukomedi niho naciye mvuga ati reka nkore naje nerekane talent yanje. Ntiwashobora kwibaza ko ushaka kuba bitanga bitevye kuko no munsi ndabona uri umugangi vraiment kandi akuze ntashobora kwibaza ko bitanga bitevye? Ya kubitangura ntevye ni hamwe nyene umuntu ushobora kumenya yuko ufise ingabirano utevye ariko uko naguma ngira nkina kuko je narageze ndakina n'amafilme urumva kare turiko turakina filme turi nko muri repetition abo twakorana canke director wanje je yarakunda kumbwira ati urafise talent kandi talent ikomeye cyane ya comedy yo gutwenza abantu parce que naje iyo ndiko ndakubona ibikorwa vyawe vraiment ndakubonamwe yuko ufise ingabirano ikomeye kandi utegerezwa gukorana n'inguvu kugira wishikane mu bantu wigaragaze abantu bayibone. Mufane ki wewe na Nzara kuko nasanze muri kumeye yaraje guhitana canke musanzwe mu bana? Nzara yaraje kumpitana mugasi no kuvuga uko twese abasilamu idini ryacu ritwigisha iyo umaze kuba umusilamu uba uri umuvandimwe ni kuvuga ati ni umuvandimwe wanje. Bivuga ngo murabana? Oya no nitubana nyene tubana separe mugabo nyene yaraje kumpitana kugira cyo tugenda. Okay. Ngarutse gato burya ubwo ntibashobora kuba bakwise ndajya kubera usanzwe ujya nyene bro uri kigangi kuko ndazi ntivyizana urajya ya no sikuvuga ati ngo banyise ndarya kubera mbyibushe no ari ikintu abantu benshi batazi. Urabona nka jewe nkuko twatoye amazina nararavye mu bindi bihugu benshi bafise amazina agomba gusa kandi atwenza ni nk'umuntu wumvise ndarya directement ushobora yuko ari izina ry'igikomedi ni izina ritwenza nyene urumva nico gituma twaravye mbega natwe mu Burundi twogira amazina ayahe agomba gusa n'ayabandi mu gusanga kenshi agendana. Dufate nko muri Nigeria hariyo Akina Ukwa urumva dufate hariya muri Cote d'Ivoire hariyo Sirikina Suke naco tuvuga ati natwe dushobora kugira izina ry'iwacu kandi agenda ajyanye niho twaciye tuvuga ati reka tugire Ndarya na Nzara kuko burya kurya bijyana n'inzara. Ndarya hari abantu benshi bakwitiranya na Mutima la Comedie bitewe n'ahantu yigeze gutelefona ngo uri mawe Ndarya sinzi n'abantu urumva ko bakwitiranye nawe. Urumva ikintu watanguranye naco watanguye uvuga ati bakwitiranya na Mutima la Comedie none wumva yitwa Ndarya canke yitwa Mutima la Comedie? Ariko kumure nuko abantu bashobora kuba bafatira hajya ngo Ndarya uri mawe Ndarya bumvise ngo Ndarya baca bumva n'izina ryawe Ndarya. Umviriza ahubwo yarakoze vraiment kungirira promo parce que yaragiriye promo izina ryanje kuko hariho kwitwa izina no gukina ushiramo iryo zina urumva kuri je mbona amengo ni promo yangiriye parce que hariho n'abantu benshi cyane bazi komedi wanje bazi yuko ari je nakinyirya audio urumva benshi twe batumenyera kuri video kandi kajya ari audio none ibaze nawe bacha biyumvira ko ari inde yagakoze. Okay, imbere yuko mwebwe ufata iryo zina rya Ndarya nawe nyene imbere yuko akina kajya gakomedi kabi ni bandi batanguye? Twe nitwe twatanguye parce que naka video kacu barakazi kandi ajya na Nzara kenshi barakazi kamwe kavuga mama yaratubujije Ndarya muramu rukundo canke nago mu moya ntako tuguha urumva naka video kabaye hit cyane ahubwo n'abantu benshi cyane bama bibaza yuko kajya ka audio ari je nagakoze kandi atari je vraiment. Okay, Nzara hariho undi mukobwa muramuna mukinana uyu munsi ari hehe? Donc no bya mukobwa dukinana
ino munsi si hari yafatiriwe urazi abantu b'abamama ujya n'umumama ni umumama ageze umukobwa n'umumama afise umuryango urumva ca bisaba yuko yiruka n'utuntu mu gihe atamanya afise wo gushutinga aca agenda kurondera utwo nyene abahendahindesha umuryango. nova ko ngira ari mu bakobwa bake bariko barubahuka komedi kuko mu Burundi bisa nkaho ataba komedienne bariko baragaragara cyane. Mwe mwamubahuye gute? Ni kuvuga urya ni umuntu nyene twari dusanzwe turi kumwe muri club dukinana amafilme. Ni kuvuga nawe n'impano ya komedi arayifise akongera akabagira n'impano yo gukina amafilme. Okay, nk'ubu ko asanzwe afite umugabo biroroha ko umugabo amureka. Ubundi iki kibazo ngira mba nakimubajije muga ko adahari sinzi. Biroroha ko umugabo amureka akaja gukina comedy amafilme ni comedy. Aramwemerera kubera n'umugabo we nyene asanzwe ari umustar nyene wa gukina amafilme. Urumva ntashobora kumwankira iyo tumukeneye tuvuga ati hariho comedy kenera umukobwa dusha tugenda kumutora hama tugashutingana nawe atayiriho nawe yiwe urumva cyo tumubwira ati aje mu tundi dukogwa. Okay, mbega uko mwese ndabasanze ngahanzara na ndajya mwese mukira abasiribateri canke harimo mwiyubatse? Oya twese turacara abasiribateri niturubaga turacara abasiribateri nyene azi ibintu byo kubaka n'ibintu nyene witondera n'ibintu nyene umanza gutegura kugira ntujane nyabahururu. Okay, mugabo uravyimirije tuzoze kunura isoda? Ni kuvuga ndiko ndavyiyumvira ko mu myaka iri imbere nanje ushobora kuba umuntu nyene w'umupapa sanga rega umaze kugira umufasha bufise icubahiro. Okay, mutama ndajya wewe ndiko ndumva nawe uracyana umusore uracigendana canke hariho wo mugendana nubwo utaramushikana? Uwo tugendana arahari gusa ntiharagera umunsi wo kumugaragaza kumushira habona. Kuko benshi hariho abantu benshi batazi ico gisigura mariage. Hajya mariage gisigura kugaragaza kumushira habona. Ni terme shasha menye umunsi kuri wewe? Imumbeshi nawe sinzi. None ndagwa karorero gatoya. None nka wewe urafise uwo mugendana iwanyu baramumenya ariko muteguye mariage urumva bazoca bamumenya. Ni kuvuga ni kugaragaza kumushira habona. Okay, uranyemeje. Ujya mu damu mwavuze ko ari umudamu mbe hajya yitwa nde? Ujya yitwa Cynthia. Cynthia ntazina ry'umu comedienne nawe mwamutore? Wewe yakonze nyene Cynthia. Ko muregera niko yubatse. None nk'ubu ko yubatse akaza gushira umwanya mwinshi muri ibi bya comedy. Eske zirabariha ku buryo adasanga ariko arahombye umuryango? Nyene comedy ego vraiment niriha vyatari no ngabira riha tu mugya irariha kuko ikintu cyose ntushobora kuronka inyungu utaramanza urondere umutahe. Ni kuvuga mu gihe uri kurakora kandi ukonana n'inguvu hazogeraho ubona ya nyungu. Okay, nk'akarorero nka jewe nanzara ngaho twebwe turamaze kubona ka avantage gatoya. Ego nta atari nini ya cyane mugabo avantage turayibona. Urumva nkuko turakora ama concert kandi turabashimiye cyane abafans ukuntu bitaba ama concert yacu. Turagira lancement officiel, tugize lancement officiel ya filme yacu baraza bakatwitaba n'ibyo turabibashimiye cyane. Hariho amakomedi tubona mu magiye gukina n'abantu basanzwe bazwi ko babaye muri ibintu byo gukina amareresi y'amakomedi kuva kera nka bari abakinyi baninde Igitega. Mbega iyo mugiye hajyano nuva mukoresha uburyo bwanyu cange bigenda gute? Icambere kare twarikorera twenyene ariko twararonse umuntu adufata mu mugongo. Nivyo bya bindi ko nakubwira ati bugiye ugaragaje impano yawe umunsi n'umunsi haragera umuntu abafise uburyo bakakubona bakavuga ati vraiment jya umuntu arafise impano reka tumushigikire. Urumva muri kano kanya ego hari umuntu adufata mu mugongo adufasha mu vyerekeye bijya na biriye kugira dushikana impano yacu kure. Ni kuvuga nk'ubu mushobora kuba mwarasinye contrat yo gukorana ndaze? Contrat ntiturasinya nawe ntituragira contrat ariko vraiment aratwitangira cyane ku buryo ntovuga
gute vraiment ndamushimira kandi cyane vraiment aritanga gose. Okay, Nzara, twarababonye muje gukina n'abari abanyagitega, mbega hari abandi basitare muri comedy bonga hibujumbura mwifuza gukina nabo? Donc hajya akanyoni katagurutse ntikamenyeho bweza, ubona umugani nakuze numva basokuru baje. Umva ni kuvuga hariho abandi turiko turategura nyene kuzokorana nabo, mu gihe udufasha atubwiye ati ni murondera ubundi muntu mushobora kubona yuko mwokorana nawe. Okay, nk'ubu musanzwe mbega muri batatu nyene, kuko je nkunze kubabona muri batatu murujya mu abantu batatu. Ni kuvuga twege ntituri umugwi w'abantu batatu, oya turi abantu benshi, ni kuvuga ni nk'umuryango, kubera nyene twege dukunda gukina turi batatu, nitwe dufise impano ya komedi yo gutwenza. Niyo mpamvu ubona usanga kenshi turi batatu, abandi nabo barakina nyene amafilme, bagakina zirya komedi ziri serious nyene zihanura, mugabo atari zo gutwenza. Okay, uko tubabona muri bajye batatu bakunze kugaragara, mbega murafite izina mugendera ko ry'umugwi? Izina rirahari, yitwa BMC. BMC kweki magize izina iryo si Icyongereza mbega? BMC si izina ry'Icyongereza, ni kuvuga aho ni mu mfunyafunyo, mu majambo yose yitwa Burundi Movie and Comedy. Ariko n'ubundi ni Icyongereza. Okay, hari nk'ubundi mwubona afise impano muri comedy, eske murashobora kumwongeramo? Ni kuvuga twebwe kugira n'inco caki ninakubwiye ati n'umuryango wiyaguye, ufise impano wese wa comedy turashobora kumushiramwo, hama tukamwigisha, nimba aba tubona bihemba yumva tukamwigisha, kuko twe dukunda gusoma ibitabo nyene by'abakomedie, hama tukungurana ubumenyi n'abandi. Okay, nk'ubu genda musenje nanje mwoshira mubona muza muri amarorizi wewe oya we turashaka kugushiramo kubera turabona yuko nawe bashobora kubiryosha. Ndajya musanzwe role zose bijya zirakorohera gukina? Ari zitanyorohera, gusa ndagerageza nkavuga ati kubera nzi yuko ari ahantu ushaka gushika, ntegerezwa kubibamwo nkabikora kugira ngerageze ndabe yuko no hashika. Okay, nk'ubu nihe hore iyo uyifashe ibone kugora cyangwa nihe inakorohera gusumba izindi? Okay, nk'akarorero turiko turakina filme bariko barampaza irya hole za serious, kenshi kuko uravye n'umubiri wanje baravuga ati wewe serious kina serious no musitugwaye hole, ni kuvuga tuza gukina uri serious, ni kuvuga birananira kenshi usanga nashizemwo comedy, urumva bica bingora cyane, ariko umpaye hole vraiment kuvuga ati ni gutwenza nyene chap maramoya. Okay, nawe nuko gamuta? Oya je no kuvuga serious ndayikora. Hariho n'abantu benshi dukunda guhura bakambwira ati twe ibintu tukubona ukina mu makomedi turiko turakuraba wewe ntavyo tuguha. Nk'ubu najewe nuko kumure nkunze kubona ibikorwa by'iwawe, ndabona ko utwenza mugabo ndakuravye kwisura filime nanje simbona ko bigusa. Benshi nuko nyene na bene bama tuhuye gusa bavuga ati wewe kwera ibintu kira, no kuvuga komedi wanje iri mu mpano yiwanje, kandi kusura ntigaragara muga ndiko ndavuga amajambo uratwenga kuko mba ndi serious muri komedi. Abakomedie benshi baba bagasore kumure n'abandi bari abo mu ihuriro batanguye kuza barakina amakomedi y'amaseri, mwebwe nta mugambi uhari wo gukora komedi zizo bana zifite ama episode? Ni kuvuga natwe turafise umugambi wo kubandanya nyene amakomedi abandanya ama episode, twari twazitanguye mugabo kubera umukameramani yaciye agenda, yahora dukamera kare yaciye agenda, ni kuvuga komedi zacu zose twatanguriye kuzozibona hariho 1 2 3 4 5 6 7 twari dutangwere kubandanya amaseri. Mugo umukameramani acaragenda muri Kenya, umva ni twabaye tukibandanyana nawe, cha tumanza turahagarika nyene amaseri.
Okay, ndajya ivyo vy'amaseri ubivuga ko iki ukuntu mushobora kuzokina amafilme nako comedy z'urutonde rurerure. Okay, comedy z'urutonde rurerure ni nziza kandi uko ziguma zigira niko n'abantu baguma bakurikirana, ariko na je vraiment nico cyumviro nari mfise, nari ntanguye kumubwira mugenzi wanje ngaha turambuga ati natwe ntidushobora gukora comedy dusubire nka ya system ya kera dutse turakora comedy z'ama episode. Acha aravuga ati ego nivyo dutegezwa gusubiramo tukabikora kandi tuzobikora neza cyane bazozibona mu misiri imbere. Mbe uyu mugwi wanyu usanzwe harimo umushefu muri bo? Ni umushefu arahari, umushefu yitwa Esperance niwe president wacu. Okay, mukurangiza ni iki rero akantu kakaganuke cyangwa akantu keza gusumba ibyo mwakora abafanzi banyu bitegako? Okay, abafanzi icyo tubabwiye ni ukuvuga bitege bishasha byinshi biryoshe, amakomedi turayafise menshi aryoshe tugiye gusohora ku byinshi vraiment. Okay, nubu mwavuze yuko nsanze mugiye guturuna kandi mwakoze kunyihanganira. Namwe mwakoze kuza kudutemberera kuturamutsa vraiment, ni ego mwadute surprise ariko birafite akamaro kuko namwe murimwo mubashobora gutuma impano yacu igera kure. Okay, zina comedy zanyu akenshi dukunze kuzibona kuri chaîne ya Nico Zone muri YouTube. Mbega uzikeneye wese ntihashobora kuzibona? Ni kuvuga yuko comedy zacu kuri uno mwanya abari batumenyereye kare kuri Ndarya na Nzara Comedien page cyangwa YouTube Ndarya, ubu ni kuvuga abashaka kubera baguma babivuga ngo ko tutabona ibyanyu bishasha gute, ni kuvuga ubu umufanzi wese wa Ndarya team cyangwa Ndarya na Nzara team ni kuvuga bategerezwa kuja YouTube bandike Nico Zone Comedy, kuri Facebook page bategerezwa kuja kuri Nico TV, Instagram ni Nico TV. Okay, muravyumvise abafani babo byarahindutse, ni kuri YouTube ntibikiri Ndarya na Nzara Comedy, ahubwo uraja kuri Nico Zone muri YouTube, Facebook naho ni Nico TV. Reka tubashimire bro. Ego namwe turashimye. Nzara wakoze kutwihanganira. Ego namwe ahubwo tushimire mwebwe mwakoze namwe kuza kutugirira ikiganiro kuko hajya ikiganiro kiratuma abantu benshi bamenya ibintu byinshi, ahubwo reka tubatumire n'undi munsi muzogaruke. Okay, je nzogaruka. Reka tubashimire namwe mwariko muradutega amatwi kandi munatugumiza kwa amaso, ndaziza ekra zanyu zari open. Okay, gira subscribe rero kuri channel yacu ni Nico Media, uwo mwari kumwe yari Olivier Omdishanjima. Reka tubasezere tuvuge tuti ciao.